Biyag di tao. Biyag di tao. Hi! Naimbag nga oras yo, papagayam. At tuy manandigayam yo, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay tintay pa nang ipatangatang iti sabali manan nga episode. Dito'y drama tayo abiyag ti tao. Intay manan ituloy ti kumablaaw. Hello kani Intay Badiday channel, Grace P. De La Cruz, Febens MC, Rofel Lardisabal, Gamundoy Jenalyn, Luna Balukanag, Alicia Ayeras, Tab J Channel, UTQ Viniegas, Jan V Sarsida, Karen Joyce, Canfurigay Family. Intay nga rudan denggan ti 1610 episode 169 dito'y drama tayo. Biyag di tao. Ala, itulog kayon tata. Kasla saan nyo matan akabailan ti agawi? Di ka matanakan kanya. Kabala kaya wait di bagay ko rekas tayo. Parte ka. Amangan no kanya pa'y ti mapasamak kada kayo ijay dalan, tata. Ngamin, rabi una yun. Di ka matanakan. Lakaya kon. Mano atawinin nga. Agaw-awid ang iti. Kastoy. Ngamawan mo dakas ang napaspat sama kanya. Anyo? Dito yakan. Ala, sa kunti makamo nga gawid. Sige nga ro tata. Agan-anad kayo Ay na, kunakon kat, nabartag ka manan lakay. Sa di naman nanaya tinapan mo na kinuman. Nangapuang idayan na bilain. Nagsasat kami. Kasangay ngamin dyan tumboy ang kapsat na. Ay na, unay kamutan lakay. Ay, sanda kamuta paritan nga uminom. Ngam kita kumamot Di mo labsan. Imbaga ta nakaawid ka pailaan. Wampay na puta ka, napanak, naginom mo dyan, nagawid. Uray ka sa nung di barna ka, makawid ang bakit. Nala, gusto nga rodan. Ingka maturugan. Di kan sumanaw. Nakaturugan dagiti apam. Ang mga numadisturbo ti turog da. Ang ngamat ni Lolo, Lola. Nabarta ka nagawid di rabi. Sumanao. Ay, wan nga rod. Adda ka nun na panan paskan. Iso nakiinom manan. Jak nakaturog iti gusto ta sumanao mat. Ulit-ulitan na dagiti bagbagana. Ay, malapasin siya. Amon, apokwan. Nagawid ak inton malamig di balay ta. Jaya ka maturog, Lola. Jak kayat dito yan. Anya? Jak maanusan ni Lolo. Nakos dyan na bartek. Sana maumumang agsasaw. Uraging gatpar bangon. Anya? Nabartag man na ni tata nga nagawid idirabi, anak ko? Uwan tatang. Saan nagpakaturog? Manipod si Mangput. Aging gatpar bangon. Sumanao. Ay, unay ni tata. Talaga di na maikat na dyan ng gali na. Kat anya ngay nga rod. Uray kas dyan na asuman na tinapatag. Saan atay agwala no nakainom. Day lang tasao asao. Saan amabambanog. Sa bagay Iso na lang tadi na paturugan ti kabalay na no kas dyan sumanao. Maalabay amon. Ang mga numapan mo manunungtan ni tatang. Wala nagpaiso tatang. Baybayan yun na usawa na ni Lolo. Agyaman tasaan na naira na nga daki di balay. Ang mga pinagsasawa. Nay, si kamot ka, Yamwaldo, anak ko. Una nang. Apay awan ni tatang? Naawan, rimwar, tsaka mo no napanan namanon. Ay, ang mga nunapan man nagpirok iti kainuman na. Saan mo't siguro? Ang mga nunapanlay di bangkag. Nasaya at nukas ta. Nukas dyan nakainom ni tatang. Kaya't sumanao.
Awagan dak iti balay ta umayak adagos. Buong takman. Ah, Sana nasaya ter aramidin na. Laklakayan nga awan manaknakem na. Di nalar aramidin ng tikas dyan, no? Dak diti balay. Ang mga no pagsasawak na di alakay. Umadanin ti kasangay ti anak talakay. Dito'y tayo ka di balay nga iselebrar. Hindi tanga ti pampanunutak. Nasay-sayat sa, no di ayan datatang. Tanalawlaw ti space ijay. Una, nasaysaya at matlaang no ijay. Ngamin, no dito'y tayo balay, sigurado asaan ama ka umay ni nanang. Di namot kayat ti umay dito'y. Buwan nga rod. Ala, ibunag mo to nga rod dagiti kaldero ang mausar inton kasangay ti anak ta. Ala bakit? Siyak ti makamo. Ay, buwan kayam. Di mo liplipatan nga awisan, nagiti katrabaho, ama. Awisak mo't, nagiti katrabaho. Wen, lakay. Sigurado nga umay da. Wen nga agpaisuan nyo. Kasangay gayam jay putot mo inton Sabado. Una, umayak pa rin. Awan mo't papanak ijengal daw. Okay, agyaman na, pre. Ay, un gayam. Ijay ka di balayo. Ijayan datatang. Nalipit ti space, iji balay no bilang. Una, sigurado. Mabartak tumanin ni Tata Mayong. Samat siguro. Takmat. Amumay. Mabutang kanyak ni tatang. Sa bagay mo't kitiya. Ala, un. Umayak no Sabado, pare. Amoy ya. Manipo di day. Aging kay tala. Kaya kon. Ada matatao tiyak tal talaga niya. Gusto daytan. Adun tinainom niyo. Mangantay kitin. Mga nakailata na naka. Amoy mo't kanya ka. Mga nalata na mabisina. Kasto nga ba? Pre! Isuro ka may papaniti trabaho. Denggan nyo tibaga ka! Tatang. Kanya kay mutan tatang. Gusto mo't kumadaytan Da kayo mutan ti makarangrang. Kasto na yun ti bartak yo. Ingkay maturugan. Ay, sana na ka. Alagan man ngayon nagmaturog at ano ti bisita. Ala, aramida niya, aramida niya ta. Istorya kami kanipari andeng. ala, husto daytan lakay. Nabartakan ko nakmart. Amo ka taparte ka. Sa anak mo nga gol-gula. Uwan angam nakababain ka dagiti bisita. Ikay kapay laasuman na udita. Ulit-ulit am te bagbagam. Anya kay mutan tatang. Itay kay pailang abagbagaan na sumardeng kayo. Yung adda kay lata dito sumanaw. Sumardeng kayo no buyatan ka iti danaw. Anya. Didak pagpungpungtutan tatang Talaga asuyatan kayo iti danaw. Anya. Di kay pailang amin mapan maturog. Maminsan pa nga damangag ko sa uyaw. Ay, nakababain ka na iti bisita dahi tangar aramidin nyo. Anya. Ay, waldo anak kao. Apaya kasya mo ti panagsasaom kanyak nga amam. Kasanumot ngamin tatang. Kahit kasya mo ti aramidin nyo. Amukmet anabarte kak. Ang emure kasyay. Saan kumamot ang kasya ti bagama? Sa pa iti mismo asang wanan dagiti babarkadam. Amaw, lakay akon. Ngamiti da ito akinalakay kao. Si kala mismo nga anak ko tinakaibaga kanyak iti kasjay. Dagiti naganak ko iday. Kadyak imbagbagawan o pinagsasawan ida. Nasakit tinakam ko ken kawal daw. Agtal na kayo man tatang. Ay, sumanao kayo manin ako nak. Imayak, tao may kukumaibaga kada kayo. Akasangay ni nanang yaw inton sa badaw. Amang ano nalipatan yaw? Saan, tatang?
Saan mi analipatan? Hanggang pangasiyo ko ma, tauray saan kayo nga agawis iti sabali a tao. Ha? Ngamin, mangibabain kayo laeng. Sigurado ada kay tumanon ti mangmangeg. Sa kay tuman asaon. Anya? 5 kayo lang amin nga awan sursuro yaw. Di kayo lang amin agulimat no adda bisita. Iso ano addan to pasken dito'y balay. Uray saan kayo nga umay. Tasaan kayo nga imbitado. Anya? Lakay, apay mat nga minakas di timbagam kinitatang. Ay na, makapungtot yung oras asinaw no kas jeti mangmangagam. Nakababay, nagano bisita. Win ngam Huh? saan kumamat akas di timbagam. Mabalin mat nga inay ayom kumaama panlaangan maturog. Ay na, amuyumot no siya ti makapungtot. Ibagak ti bagak. Amak manday tao no saan. No kamali na. Ay kamali na. Ay unay kan ayang Waldo. Amam day jay. Ngam na iturod mo a pinagsasawan. Bindot na nga rod. Alangan mo't abay-bay Maruam nga min no kas jay. Waldo, may sakamat nga ama. Kas itinako na ni tatang. Sapay la kumata saan munto ang mapadasan day ta iti anak ta. Awan mat madingar aramiden na. Suman na ulaang no kas ti ama bartek. Jak tumapadasan day ta. Tawan mo't ti madingar aramidag akas kinitatang. Maklaw, tinaramid ka anak tabakay. Pinagsasawan nak, imbabain nak. Hanya nga rod ngay. Kamanipod mo't ide kas deti ugali ni Waldo. Nalaka makapungtot. Sapay la kumatadinan tumapadasan tim papagsasawan ba? Nalaala huston. Bareng makapanunot ti anak ta ket umiagkid daw iti pamakawan. Pachem! Kano nakahahay pride? Nala. Datan na naganak na ti mga awat kun kuana. Gapo iti kas jay nga ugali na. Addan to latagundaway ang makapanunaw. Lakay, aging ka dita. Awan pa'y panggap mo amapan ijay ayan datatang. Anya taramidag ijay ngay. Inkaagtid daw iti pamakawan kadananang. Nang runa kinitatang. Tirumbungag kid daw iti pamakawan ko ni tatang. Anya? No sana kas jeti aramid na. Di jak kumamu pinagsasawan. Na-pride ka mat unay. Mamin ano nga ibagakken ka nga amam day jay. No awan ni tatang, awan ka mat. Adula amin asaom ako na akon. No awan ibaga masabali pumanaw ka na. Anya? Ditak man isuro na nang, tatang. Amok ter aramidag. Anya? Darrell. Adda ako niti gusto nga edad. Amok tinasayaat kun saan, tatang. Anak ko. Adupay dagiti ba nagasaan mo nga mo. Iso adumag ka kumamot kada kami iti inam. No kastoy nga day bagbagami. Dumungag ko nan. Kasano nga dumungag ka? Kahit saan ba't ahosto ti bagbagayo kanyak. Anya. Ala, panawandak ditoy. Ang mga nun niya pati maramid ko. Sumanao kayo. Ning, si kamat gayam ti masabot ko, Daryl. Ha? Nabartag ka. Kas makita man, nabartag. Yan, bagampal lang. Anya? Nakita mo lang ako doon na nasana nalintag ti panagnak. Ala, labsan ka man laangan. Ang mga nudyak makapagtapil. Katanya pa'y ti maaramid ko kan ka. Oo, patsem. Ay na pare, nagalas at talaga ti ugali jay anak mo. Ay na, pasensya ka na ti anak ko pare. Palagipan nyo day jeng ubing. Ang mga numakatumpong to itinauyong. Bugbugin dalakit ni dayay. Nukas jay lat na ti ugali no. Kanayan mi matapalpalagipan. Ay wala ta. Ay, talaga nasukir ti anak mi. Daytan jay ibagbaga akanayon kan kaidi ni tatamayong. Anya, awan pa ilan ni Darrell bakit? Kanurabiin. Wan nga rod lakay. Sigurado, nabartek tumanin day jay nga agawin. Una yan.
Talagang awan dengdengganan apang magbaga. Wan nga ron. Numaminsan. Jaklata nagtagtagari. Ngamin, oray anya ter aramidan ta. Awan lat namin ti panagbalbaliw na. Ala, kasaritak to ti anak tayo ito sumampay. Siyak ti maka mo. Daryl, rabiin, ngamadna ka pa ila dito yung agin inom. Tatak. Abay, ada parikot na, ha? Awan parikot ko. Ngam sigurado nga agururay yung dagiti dadakkel mo. Awan, bibing. Ika naman iti masab. Buti ti arang tayo tuloy ko ti akin namin siya balay. Ano? Ika na! Sana ka pumano dito. Kasi ka lang magbulag dito. Ituloy ko ti akin. Darel anak ko. Gusto ko man, dahil pa nagininom mo. Ha? Nakainom ka si Mang Pait. Ngamadda pa imot mong anak. Apa nga minaya tatang? Anya ti parikot siya ti panagininom ko. Kadyak ba't daw-dawatan ti gatang ko kwarta kada kayo? Anya, wen, pudno day ta. Kwartam tigat gatang mo. Ngayon para kanyak. Pampanunutag ti salon at mo anak ko. Ano namin? Tiyam mo, alakay. Hindi man lang siya. Pumano ka? Amo yung matadyak kahit ni masermunan. Ala, pumano ka yun? Amang nadyak makapagtapal kat may buyat ko kada kayo ti arang ngayon inamak. Una yun ti anak talakay. Apay akas tamutan. Saan tamut ang nagkurang iti pamagbagakan ko na. Nga maapay akas di mutan. Yan nga Rod. Kabalan nakmut na pagsasawan. Uray limpyo, uno na bartak. Sapay la ko matadapay namnamang agbalbaliw ti anak ta. Gusto ti ko na ni tatang. Makapasayar itirik na. No mismo nga anak ti mang sermon kan ka. Mariknak itan tinarik na day di tatang. Gawin ti panang sungsungbat ko. Uno pa nagungungot ko kun na idi. Lakay. Agbabawiak bakit? Nagaman yan ay. Awan mo't tanday ti tatang pagkidawak iti pamakawan. Agyaman naklakay. Tanaka amiris kan. Ne, nakapilis ka matanak ko. Papanam? Itangal daw, ti pumpun di aman ni Roy agayam ko, nanang. Isawa mapanak. Ha? Kasta ka di? Ay katuan Mapan ka anak ko. Ngam pang-asim ko Di ka unay uminom no aday pasangod ang arak. Dependin to, nanang. Ay, awan pa ilang ti anak ko. Sigurado na bartek mananday dyan sa wangpet. Ay, sa anak mata nagkurang anang bagbagay ti anak ko. Agam apay nagbalin na kasjay. Daytoy kadin ti bunga ti aramid ko iti kalabas. Ti panang basbastos ko idi ka ni tatang. Diyos ko, pakawanin na ko Gapiti nagbasulak iti amak. Kat sapay ko tanapakawan na tayo di tatang ko. Tatang. Nasaya tadakan boy. Tatang. Apay nga narakop na kanak ko. Naggapom ka di. Tatang. Oh, apay nga agsangit ka. Ada ka di parikot mo. Pagkawanan da kumatatang. Naglablabusak ka na kayo. Ha? Matindarak iti pan na kay tabon, diya matigayam ko. Kat sakmaya na itabon. Ado dagiti nagsawa pang lakayan. Kat pasig apam magbaga dagiti imbagbagada. Kat husto amin dagiti tatang. Anak. Pagbabawyak amin dagiti nagbasulak kada kayo tatang. Napatag kayo kanyak. Kat manipot ita. Agbalbaliw akon.
ket aginggat ka bailak. Ikataw kong tiara ka bisyok. Agyaman na kanak ko. Gaputan na ka-amiris kan. Kat sapay lang ko ma. Tagtultuloy ang dayta apa nagbalbaliw mo. Nuan niya ti imulam, isuntumot laeng ti apitam. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Diyak sa matan, makaawit ka ba iti barnak ko? Ay na, Arnel. Gusto ko man dayta. Napartagkan. Ha? Sigurado nga agur-uray ang dagiti dadakkel mo. Wan bibi. Danog barbartag ka manang Carmen. Gaputa kwartak ti barbartag ko. Anya. Gabalak dag trabaho. So nga wan bibi ang da. Noonyo ti kayat kong aramin din. Kaya noonyo ti pangusarak iti kwartak. Anya. Apay ngay akas ta kamutin nga agsasao ka dagiti naganak mo. Saan anasaya at tikasta? Kagurgura ka talaga. Danan ng kantatang. Gaputa saan nga papadati pa ng trato na iti anak na. Anda paborito da. Damad saan? Ay nalakay, rabiin. Namadapay laang ni Arnel Ijerwal. I-close ko kumanti store. Ngamdimot lagawi dun. Anya? Mapankan, ingkakasarita barang danggan na ka. Nusyak, di nakmat ikaskaso. Ay, una yan ayan ni Arnel. Gininumlatan. Sigurado asagsagaan man na dagiti dadakkel na ti panagawid na. Dayta nga rod ti ibagbagak. Ngam di nakmat ikaskaso. Iso asikaman laang ti makisarita kan ko, ana. Ala, sige. Mabit lang nga rod. Ay naanak ka, nabartag ka manan. Nawan, bibiyang yun, nabartagak. Takwartak tinggatang ko itiarak. Sana, Anya. ulay ka ano. Diyak pulos nagdawat ka da kayo iti isyat ko. Kwartak tingkat gatang ko. Arnel, anak ka, Wan, punduasan ka nga dawat ka na kami kinditatang mo. Ang uray kasta, panunutam ko maati sa lunat mo. Tunggal rabe, nabartag ka nga agawit dito'y balay. Ang bibiyang ako na eh. O daman ti rumbang pakibiyangan nyo. Tagitilangan kakabsat ko, paborito yo. Isuda ti pakibiyangan nyo. Kaputa, isuda lang mo ti karkaryo nga anak. Anya, apay ay aakas tamot taon, di bagbaga manak ko. Pudno mo ti ibagbagak sana. Amin na kaya na ito dyan. Urawang kwarta yo, agutang kaya. Tapno dama ito dyan. Gayam, nanaro na, anyat gatangan nyo. Ay, kuwas, anak agumatang parok. Umutang ako mapailaang iti bagasya, numabalay. Ay katuwa na, awan parikot iti dayta, ikang kayo. Dahil agyaman ako, nay.
Di ka madanagan. Bayadak to into na dated ni Julia kwarta. Wala na, awan na nyaman na. Ang mabit lang. Saan ka di amang mangtad ni Arnel kada kayo? Ha? Ngamin, kanayon mo't nga dakwarta na nga ikatag na iti arak. Ay, kwa. Sana ngagdaw-dawat kan kwa na baraw. Ngamin, babain ang naklaon. Ay, unay mo't ni Arnel. Awan respeto na itinaganak na. Masaya tayo may kay Arnel. Uwin manong. Ikanak man iti may isang arak. Anya, uminom ka manan. Ha? Awan mo't mangiparparit Imay ngamin ita iti inam. Imay imutang iti bagas. Gaputawan kanot ti isang yo. Ang ita. Arak ti pangigatangam iti kwartam. Basol ko kit din awan may isang da. Mapandumawat ako ni Julia kabsat ko. Total, isumat ti patpatagda nga anak. Anya? Anya? Naiturod mo sinumbatan ni nana mo, Arnel? Wen, pare. Naturida ka talaga. Kan may sana ka mabutang ka da nanang. Iso may baga ka di kayat kung may baga ka da. Kuwada. Ay, unay kan pare. Saan kumamat akasta Ngamin sana na sa asong sumbatan tinaganak. Amo, manya. Dakil ti basol da nanang kanyak. Suda ka ni tatang ko. Agasam ngay. Upat kami nga kakabsat. Dagiti kakabsat ko. Ada itad da atawid da. Siyak. Basit itad da atawid ko. Ha? Angan saan nga umdas day tarason pards? Tapno sumbatan ina. Mawatam ko ma. Asi kati kabasitan gaputa lalaki ka mat. Ken babae dagiti kakabsat mo. Oh, sana mabalin no siyak. No maipapan ko maititawid na nagpapada ko mati pamayan da. Nangikuti sa ritaan nyo ko ni Ramon. Hindi namin sa narabi, Arnel. Apay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Ha? Apay, kasta kamutan kadagiti dadakal mo. Tunggal makisarita ka kadakwada, saan anasaya ti panakilangin mo? Pasensya kayo nakal. Ngam talaga nasakit tinagam ko. Anya? Pangasi Arnel, saan anasaya at dayta? No addaman saan nyo ang nagkikinawatan, mabalin mo ba't ida akasarita itinasayaan? Asaan kumabot akasta? Angkal? Ngamin, tay kunada nga rudan. No pinagluam, weno napasaktam tirik na dagiti naganakan ka. Awan, tinasayata mapasamak iti biyag mo. Pasensya kayo. Ang jak lapat dyan da ita. Ano yan? Masakit ni nanang. Ngam adda ka dito yung nagmayat pa ila ti panaginom mo iti arak. Anya ka matan Arnel. Apa nga na Anya tayo parikot yung anya. Kahit bukod ko mo't akwarta ti inom ko. Ha? Uray mano nga arak, kabaala magatangan. Ngam, ultimo may salang nga agas ni nanang, di mo pa'y may gatangan. Anya kumaga po. Hindi pagatang kayo. Total, da kayo umating karkari ng anak na. Anya, No siya, awan naman da kanyak. Day tati tandaan da. manon adaras ngayon bagakkan ka, asan anasaya at day tangar aramidam kadakwada. Ngam, di nakmatikan ka no. Kita akto Ay na, manang. Didak ko makarita na kasta. Amumat akabaelak ti agbyag nga uray awan dananang kantatang. Kabaelak mo't nga agtrabaho para itibukod ko agbyag. Ay na, agbalbaliw kan Arnel. Saan anasaya at day tangar aramidam? May saka mo't, tila ibagbagam mo't. Diya lapat siya da kita. Arnel, anak ko. Didak man kasarsarita nanang tado ti pampanunutek. Diya kaya ti masinga. Anya, agdala ko maibagakan ka. Ay na, no mangibaga kayo iti kwarta, awan maitid ko kada kayo. In kailangan dumawat kada giti taduma kakabsat ko. No asino dagiti pinatawidan nyo iti nalalawa daga, iso ati pagdawatan nyo iti pagagas yaw. Ay na, anak ko.
Apay akasta kamot na sumungsumbat kada kamay. Ay, awanan ti adu pa asaw nanang. Panawandak dito kunak. Nagapit mo't gaya man ni Arnel itimula na anatang nanang. Nanak ko. Iso na lang tanatsambaan na matinala ka a presyo. Aya, Nanyamutan nga iti 5 piso ti may 1 kilo a presyo ita. Lugi ni Arnel kadag itimula na. kasta aya. Nanak ko. Iso ama siya nakankwa na. Ang manyangay nga road. Sa pala kuma. Takalat ang umato ti presyo. Iti kasta. Adamat sukat ti bandog ni Arnel. Hala, sana bale. Uray na laka ti presyo. Awan parikot kan kwa na. Gaputa awan mo't paggasgastusan na. Udno mat saraya nanang. Awan paggasgastusan na. Tajay arak ti ammo nagatangan. Isit na talaga ti kasto biyag. Manon adaras ang nagburo sa kitimulak anateng. Hanggang nababalat na ti presyo Anyamatan. Ay, intun kun parutak amin ang amulak ta sukatak iti sa balay. Barang iso tinangina. Iti kasta, makabawi Ne, makadlaw ka. Manon nga aldaw asaan nga imay ni Arnel dito'y tersena. Makumi-kumi di bangkag na siguro. Dako na nangamin, aparutan na kano, di mula na. Tasukatan na iti sa balay. Gaputan na babaw a presyo ti matumtumpungan na. Kasta ka di. Ay katun Anyangay nga agpaiso ti ammo tayo. No iso ti pakatsambaan na itinangina. Ay, sapay ko mga rod. Tapno, mabawi na matigastos na. Iso na lang ang tawan mo't serbina. Nga uray makatsamba ni Arnel. Awan mo't nasaya at apangip-ipanan na iti kwarta na. No saan nga inom. Inom akanayon. Uwan nga rod. Barang dayta ti pagnakman na. Pards, damag ko sino katamgayam timula manatang Uwan pare. Ngamin, saan mo nga agbalo ti presyo? Nababalat tamat. Day tarot ti parikot ti kadwan. Nababa ti presyo ita. Barang numaya to ti presyo. No apitan kaya kabarbaro nga imulam. Sapay ko mga rod pare. Dakalan ti gastos ko. Kasta talaga Pards. Anyang nga rod. Tsamba-tsamba lang ti panagmulay tinatang. Nasaya at tasimangpet ka na nakaw. Dimagas ni Carlo. Indagas na ibayad tinatang mo nga impaw it mo kan kwa na. Ket, yung nga rodin nanang. Adaw, anak ko. Malas na talaga. Ay, nagbabamanan ti pinanggatang dahi tinatang ko. Apay ngayon. Anya matay. Ninamnamak mo laki din na makatsambak iti nangato a presyo ita. Kaano la anang ko iti radyo anangina. Agam ita. 5 ka manan. Anya nga road, anak ko. Talaga akasta. Inton sumaronaw. Kat idagas tumanan ni Carlo ti bayad tinatengkaw. Di man alalaan ta mga numalas. Anya ka din dahi nga ibagbagam anak ko. Apay akasta ka mata. Apay ngay Pards. No kaano sino katam timulam. Iso mo ti panagngina ti presyo. No nya tin sukat mo. Iso mo ti 5 ka. Ay, uwan nga raw parts. Anya matay. Anya nga ti makagapo. No apay ama bankrupt mo't na taon. Awan ti makagapo Pards. Anya nga rod. Talaga la siguro ang naranaan ti nalaka presyo. Sabay ko mga raw takasta. Panay. Panggap ko aparutan manan. Naglaka mo nga mi ti presyo na. Anya? So katakmanan iti sa balay. Barang iti maikatlo a panagmula. Kat matsambaak ti nangato a presyo. O sige. Adakan ka na ita Pards. Anya, sana nagawawid ni Arnel kunayo nanang. Wan nga road, anak ko. Talon nga aldaw asaan anagaw-awid. Amangan kunak numasadot nga agawid. Iso nga ijay latan kalapaw na ijay bangkag ti pagturturugan na.
Ay na, sapay ko mga rod na kasta. 5 ba sakit di tersena da Uncle June. Ngamawan mo ti Jay. Ay, sapay ko mga ruda day bangkag na. No adawayayo, ingkay kitaan. Uray ka gurgura da kayo, sarungkaran nyo lata. Wala nakaw. Inakto kitaan inton madamdama. Sapay ko mga ruda makumikumlaang ijay bangkag na. Atay nga kastoy matante mapaspasan na kanyak. Agkakapsot ka na guyagak. Sakit. Kasta ulit sa sakit ti ulok. Diyos ko, tulungan na ko ma. Awan mo ka tumulong kanyak. No ka ano nga awan pulos kwarta kon. Isumutan ti panagsakit ko. Ay Arnel, anak ko. Nanang. Maya kung dito'y bangkag mo, tadi ka mo tagaw-awi doon. Nanang. Ha? Apay anak ka. Masakit ka? Oo, meron nanang. Agkakapsut ako na nagsakit ti bagbagik. Diyak maawatan tirik na. Dahil umay ka nga ro doon na mapantay sa ospital. Ang mga nuan niya daita na marikrik nam. Awang kwarta ka pulos nanang. Iswadyak na gaw-awi. Ay, saan mo panunutan daita anak ko? Siya kung timaka mo iti daita. Apag-isaw, at dapay lang ni Manang Bujuli ije balay. Iso ti kaduata mapan niya hospital. Ay na, gapoy tinalabos sa panagtrabaho mi tinadagsan. Iso akastan tinapasamakan ka. Manang. Agyaman ka tanapan pa ni nanang ije bangkag. Kat napan nakakinita. Tano saan? Diyak lamon. Uwan nga rod manang. Pagyamanak unay. Taan nalagit na kasi narongkaran iji bangkag. Iso aday ta kumati panunutem, ading ko. Kasta unay aguram kadananang kantatang. Ang amanyang ita. Iso dang matlagayam ti sidadaan at tumulong kan ka. No kasta nakapsut ka. Manang. Itata masakit ka. Adda ka di maitulong dagi iti barkada makainumam idi. Awan. Ngam ni nanang agkasapulan iti igatang na iti agas na. Anal pa sa pinagsasawam. Iso ti tumultulong kan ka. Ha? Dahito iti tandaan na maading ko No addaman banag ang nagkurangan tinaganag. Sana nasaya at alaksiden wano pagsasawam ida. Panunutom ko man no awan da. Awan kamot dito abiyag. Saan nga umdas ti kinaado ti kwartam? Tapno makunam adimon kasapulan ida. Nagbidot kay ti dayta. Manang. Isu siguro napasamakan ka ti kastoy. Kas kumay ti nagsasaron no apan nakabangkrap mo. Kalpasan na agsakit kan. Ngawan na pulos ti kwartam. Wagas daytoy tap nagbalbaliw kan. Gaputasan ang nasaya at tagitar aramidam. Ha? Isu nga agnakam kakuman ading ko. Pakawanan da kumananang. Amo ka nagbidutak. Impagarop ko, nandiyak ka sa pulang titulong nyo. Gaputad da kwarta. Ayun, dakila bidot ko. Anak ko. Mamatiak itan iti kanal mo ibaga kanyak ni Uncle John. Ano na pasaktak, tirik na yung. Awan tinasayat at turong tibiyag ko. Ay, kamaudyanan na. Nakaamiris ka matlaang ang anak ko. Naamiris mo, dagiti bidot mo. Daytoy ko matagbalin eleksyon kan ka. At ikwarta kat saan ngagnanayon. Ngam ti ayat tinaganak. Iti kaanuman saan ngagbaliw. Uray ka sa no agura, ti iparik na. Wano aramiden dagiti anak. Agyaman ako na nanang. Gaputan yaman kinadakas kong anak. Ket pulos, adidak inlaksid. Ket imparik na yo tinalaos apatagyo kanyak. Mala, saanan aday tati panunutam anak ko. Agpaimbag kakit day. Kan ikatemon amamimpinsan ti bisyong anak ko. Panunutam ti salon at mo.
Respetuam dagiti dadakkel mo. Awan perpekto anaganak. Ngem awan karbangam amanggura kadakwada. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agihaman kami. Biyag, ti tao. Hello! At ti manan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo, itinaragsak nga oras yo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti barumanan nga episode nga isagot mi kada kayo, kablawan ti pay ti pamilya Cerezo, manipod kini Ador Cerezo, ni Francisco Musni Jr. Franz, ti Tatagudin Ilocosur, ni Rem Samando ni Sir Noel Ray. Intay nga ro dendenggan ti episode 206. Dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Mamati ka kumakanyag, Jaira. Nabayag nga awan kaming kanilala. Di mo't inkasar mo ni Lala, Alex? Wen. Ang nagsina kami mo't lang kalpasan ti may sa atawan na panagdan nami. Kwa ngamin, Alex. Diyak kaya't nagbali na kabit. Sa maysa, relihiyoso ti pamilya ang nagtaunak. Sigurado alap tandak, numaamuan dati may papankan ka. Di kagtanag. Taas asikasul kong ti annulment mi kanilala. Iti mabit, ket patganan ti korte ti petisyon ko. Nungay orayan talaangan ti pan nakawaswas ti kanlay sayo. Sa tanto aramidan ti kay kayat na. Hindi na kadi ayatan? Nabambanog ako na mangilimlimod iti maipapan ka data. Agdin nata kung amatan na. Kwa. Kasla na sa paunay ti planom apanagden nata. Alan patganak mat kuman. Bayam apanunutag pay dayt abanag, Alex. Diyak kayat nga danto pagbabawyak iti udi na. Tsaka mo tiaramidak. Ay ayatak ni Alex. Ngamjak kayat aguraan nak ti pamilya. Numaaman dati may papankan ko na. Jaira, siyak dito eh. Apingin may ni Alex dito'y tagos ko. Mabit lang! Oh, apingin may ka dito'y tagos ko. Di mat imbagakan ka. Asaan ka pa'y amabalin nga umay dito'y. Ang mga numasangpatan na kani ading ko. Di na say-saya at. Tababayan iti dayta, maamamok ti pamilyam. Alex, amom ti makagapo. No apay nga awan turad ko amang yam-amukan kay ti pamilya. No saan ka akasado, awan parikot. Nabayag kami mo na nagsina ka ni Lala. Nabayagan nga awan komunikasyon mi. Apay, aginggat ka ano nga, goraya kaya. Alex. Panagriknak, rason mo lang ti maipapan ka ni Lala. No apay adinak kayat ayam-am mo iti pamilyam. Ken kadagiti gagayim mo. Pangaasim ko, Mamat Alex. Sustentuam ti anak ta. Apay ngay may ka ditoy. Sanay nagsaritaan tan, adi mo mabalintim umay ditoy ayan ko. Nalawag kanyak day ta, Alex. Iso na lang, tamanon abulan na saan ka nagsustento. Agduan abulan na jak simsimmer kiti trabaho, gapoy ti kasasaan ti salunat ko. Unay kanutan, Lala. Amangan numakita na ka ni Jaira. Jak kayat asinaanak ni Jaira, gapulangkin ka. Ha? Jaira? Sino ni Jaira? Awan bibiyang mo ditan. Ang 25,000. Umanay mo't siguro daytan iti 3 bulan. 3 a bulan? Ada reklamo? Manumot ay ati magastos ti may salang atawon ng ubing. Alex. Ala, pumanaw kan. Ang mga numasangputan na katinobya. Pasensya kay lakuman, tatang.
Awan plano ka mang tud iti parikot kada kayo. Ngam, talagang amin nakasapulak ti tulong ti anak yu ita. Ay na, balasan ko. Maawatan ka. Kain, ay na, masya na kunakan ka. Ala, bayam ta ka, saritak ti asawa, minton agawin. Ay, agyaman naktatang. Inikan nakmat ti 5,000. Saan nga umdas? Ado ti kasapulan ti anak ko. Tako na pang talo abulan day ti akwarta. Ay, diyak mo awatan mo apay nagbaliw ti asawa ang balasan ko. Uray ko mano nagsina kayo, kaya di na kumamit pagtalikod ang ti obligasyon na ti anak yo. Ay, mabit lang. Adala kiti sila, buwan? Sige, tatang. Ay, diyak ko maamasidog iti katugangak. Ngam kasapula ka talaga ti tulong na. Barang maalukoy na ni Alex. Kat naynayunan na basit ti sustento na parang tanak na. Atoy, alam na itoy. Basit lang tayo agatad. Ngam isupay abos-bosan nyo iti anak mo. Kabayatan ti panagpaimbag mo. Ala, saan kayo mo't nga obligan? Obligasyon ko ti tumulong balasan ko. Ta apukok ti agkasapulan. So, di nakparitan at tumulong, Agyaman na, tatang. Di nagsangit balasan ko. Nakarkaro ang makaungat ti asawam. Kapo iti asikin ka, numamuan na dahi kayo ngay naramid ko. Awan mo't siguron ti makunam, itatapin at gaktikid daw mo, Alex. Talagang awan umasping itiragsa ka marikrik na ka. Gapo tay manugot ka ni tinabayagan na kidkid dawag. Basta ti karim, sa anak to ang maiskandalo iti panakidannakan ka. Pangaasim. Di ka kadimandanagan. Awan apulos ti agbalin a parikotan to. Puro ragsak lang ti mariknam iti sitong ko. Sapay ko Alex. Alex, nabayagan dahi di na o di panagawid mo dito'y balay. Amo yung matatang, may sa oras anasurok ti biyahe iti trabaho. Makabannog ti agbiyahe nga umay ditoy. Sa bagay huwag gayam. Naggapo dito'y nilalay di na panalawas. Anya? Apay nga may paila ditoy. Kat inikak mo't iti kwarta iti napan iti anti trabaho. Kasano, kit 5,000 lang kanong matinted mo. Ayan anay da iti talulubulan. Kurang da ita, Alex. Kwintaem, dagiti magasgastos mo. Lumanay, da ita 5,000 iti makabulan. Kahit nayunan na, tagpada kami mo't anaganak iti ubing. Apay, siyak lang, timaubli ka. Gaputa si kati lalaki. Yan may masakit di asawam. Tatang, namin anon nga imbaga kada kayo, asaan ko nga asawa ni Lala? Wan. Saan nga umdas, tinted mo 5,000 ng runa, kahit pang 3 bulan, anak ko. Mahal, nasurok at 3 bulan kon ang makipagnanait kan ka. Abay ngay, adi mo kaya't atumulong ak iti abang kan gastos dito'y dagustan. Dimit na kunakan ka, di asyak ti makamo. Agragsak la ti aramidom iti sibay ko. Di mo pa kadanagan ti gastos. Siyak ti makamo. Ay na, nagswerte ak at talaga kan ka, Alex. Awan na. Ay, awan kaya. Kasano nga dyan sing-singasing ko kan ka? Sing-singasing nga. Di ko nga pa nagsikog mo Kaya't ko ang maadaan tan iti anak. Anya, mangrabraba ka di Alex. Amumat asaan pa'y amabalin. Ha? Sigurado abiro kang dagiti naganak ko ti kasar, iti kanito ang maamonda masikugak. Amumatan, saan mo pa'y matama ipaayda ita? Saan ka di? Sabagay. Adayo mo dagiti dadakal mo dito, sana ya. Tilang kabsat mo tiyo mo may sagpaminsan. Gan may sa doon nabailan na nga inlimod iti naganak yo ti maipapan iti panagdanlatan. Sigurado, mailimod naman no bilang agsikog ka. Alex. Di ka kadiagdanag. Umadanin ti pan nakaanal ti kasarmi ka nilala. Iti sana mabayag. May kalaysakan ton. Ay, ayatan ka lang amin kat. Ay, ayatan ka mat.
Isungarot agayat ko ama adantan iti anak. Tapno adda pang tenglakan ka. Kabayatan iti panangururay ta. Amaligal ti panagdanata. Oh, apay akayat nak ama kasarita, Lala. May papan kada kayo iti asawa. Ex ko nam, Lala. Ex. Ay, pasensyakan kabsat. Saan ka, kapsat? Kan apay aya adagulit kalaunay ama kisinara kanya. Kastoy ngamin. Ngamin, saan nga agsusustento ni Alex iti anak mi? Napanunot ko asikati kasaritak. Amangan ko nak no matulungan nak. Pangaasim, kumbinsim ko ma. Ay na, awan bibiyang ko iti day taba naglala. Kan may sa, nabayag anagsina kayon sakbay asim mang bayak iti biyag ni Alex, iso adi nakriribukan. Awan madiapinsar ko kan ka, Jaira. Agpada ta a babae. Iso amang namnama ka maawatan nak. Ulitak manan Lala. Awan bibiyang ko kan iti anak mo. No adda ka sa pulam, idiretsom kin ni Alex. Kan may sa, elementarya pa'y laang ti anak mo, saan aya? Una yan, nagdakkel ti magastos na. Dagulit kalaunay iti sustento. Ha? Oh, apay amulagatan na. Lumaban ka, ha? Wan, saan kami pa'y aligal kin ni Alex? Ngam iti kanito ang mapasamak data. Sorry ka lang. Tauray piso, kat awan ton apulos mabingay mo manipod kan kwa na. Nasakit dagiti imbagbaga ni Jaira kanyak. Kunak numaawatan nak, ngam saan mo't gayam. Natangtangsit pa'y gayam nga agsaungam ni Alex. Agpadada iti ugali. Ang sana bale. Kabalak ngay sakad ti anak ko. Manipod ita. Diyak ko nagdawat iti tulong manipod iti asawak. Agpay sumot kit di tinaibaga ni Jaira. Elementarya pa'y lahang ti anak ko. Adu pa'y ti panawan ko nga agsagana para iti panagkolehiyo na. Ikamang kulatan iti Diyos ti amin. Nagpintas ka lang unay, Hana. Nakainom ka laang, Alex. Kastamot dagiti lalaki no nakainom. Saan aya? Napintas amin, di pa nakita da. Ay, saan man? Budno ti bagbagak. Napintas ka. Napayagan da iti marikrik na paragan ka. Mabayinak lamang ipudno. Talaga? Well, inuray ko lang di kanito, masolo ka. Tapno, maipudno tinapayagan nga, ilim-limon ka. Rignak, paragan ka. Ngam, di mat adasawa? Napayagan na nagsina kami, tisigod nga asawa. Umadanin di pa nakawaswas di kasarmi. Talaga, Alex? Wala ko na nga, Rodhana. Mamati ka ka di. Eh, mapantay ti dagos ko. Kahit mo. Diyak kaya. Mas komportable ak iti dagos ko, Alex. Talaga. Ipanakit ti dagos mo. Nukas na, rumor na nga rodin. Anyak orasan. Ngamawan pa'y ni Alex. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag ko. Ay, makapadanag tikas ko eh. Ha? Ang mga nun ni Alex, Taytan. Pasensya ka na. Nagawis kami ti boss ko kahit nagbar kami. So, naladawa ka nagawid. Kastaya. Uray kumamot ano inyawag mo. Tapno sa anak ka nagdandanag. Eh, pasensya ka mahal. Saan na maulit? Sige, umunod ka nga rudan, tag-shower ka. Saanin ang mauawatan taangot mo. Wan. Sumra ka kon. Good morning, Alex. Good morning to, Hana. Sorry tapinanawan ka ajak nagpakada. Narnakan ka pa yung ngamin itituraw, bidi pimanawa. Okay laang, Alex. Maawatak. Okay, kaano ka nga umakar iti dagos ko? Ha? Oh, apay. Nakikita
ka. Apay, di mo kaya? Kuha ngamin, Jay... Kuha, sana kasta. Nakiktutak lang takas la nagpartak mo ti pa nagdesisyon mo. Kaya't kan ama kadan na Alex. Iso nga agpanunot kan sakbay nga agbaliw ti desisyon ko. Ha? Sige, mapanakon iti opisinak Alex. See you later. Agiddan tang aglunch ha. Kasladyak mamati Nagpartakan ti pa nagdesisyon ni Hana. Kalpasan iti may sarabi ilang apa nagkadwami. Talaga nga agayat unay kanyak ni Hana. Apay nga itakalaang, Alex. Masansanan ti panagawid mo iti parbangon. Ada nga min team building ni. Ket ije venue kamin anaturog. Sa anak anayanak idi kalman, Alex. Iso addinak ulawan. Ha? Iti kanito amaamak aluklukan na. Di mo ammo ti kabailak ng aramidan. Agtal na ka man, mate. Awan pa'y lati na panagnagam. Kastan ti panagsasaong. Sumumbat ka pa lang. Ulitak timbagak, Alex. Iti kanito amaamuak nga damilagro nga aramidan. Pagbabawyam ti panakam-ammom kanya. Nadagsan ti pangtanid Jaira kanya kitagsapa. Aging kita. Kas lamang manghag ko pa'y lang timbagbagana. Psst! Psst! Hana! Apay apinanawan nakmanan itay parbangon. 2 times a week ka lang nga agaw-awid iti dagos ko. Panaw-panawan nakpay lang. Adakad ilimlimad mo kanyak. Ako, awan! Naibagak mo kan ka ti makagaposan na yan. Diyak nga minapapanawan ti amag. Gaputa, di nakabalan ti agmamaysa. Ay, sabagay. Narigat at talaga ti sitwasyon tanya. Ngam anya nga tanga agpayso no siya kunti umay iti dagos mo. Maumuma at ngaminan iti set up ta. Ako Hana. Saan pa nga ita? Apay, didak kayat ngayam amo iti amam Alex? Sana kasta. Isa na lang ta, mababay na ka. Sigurado, saan ka komportable no kabalay mo ti amak masakit? Sige man laang yun. Agano sak iti agdama a set up ta. Masimpan tumot lang ti amin, inton umimbagan ti amam Alex. Wan, di kagdanan, tama pasamak to day ta. Sige nga Rudan, mapanakon iti opisinak. Ngam baka mabalinmat nga itreatnak iti dinner after work. Sakbay nga agawid ta iti dagos ko. Okay, awan ti parikot iti day ta. Rumor ta, inton malpas ti trabaho. Lunes ina. Katkas ka daw yan. Sigurado aparbangon tumanan no agawid ni Alex. Diyak magustuhan ti madmadlaw kan marikrinak. Dakkel ti atap ko nga da sa baling aramidan. Dito'y aglingidak itiruar ti opisina da. Ket apaman arumwara. Surutek no sa dino man ti papanan na. Agsagana ka, Alex. Siguraduam laang asaan ka amatiluan ita. Dayjayan ni Alex. Rumor iti main exit. Kat adda kadwa na ang babae. Saan da nga ka-holding hands? Ngam sa bali ti matlaw ko. Dayjay. Agdiretsudan iti parking lot. Surotak ina. Awaga kon ti driver ti taxi a kinatulag ko. Surotan mi da Alex kan ti kadwa na a babae. Diyak kabaalan ti maboy puyag. Nag-sweet ni Alex iti babae a kadwa na. Nagsakit ti barokong ko. Ti awanan bain a lalaki. Na iturad na kaliputan kalpasan ti amin. Payman. Manglilipot kayo! Jara! Anya ti kayat asawan da ito'y Alex? Asino mananday ta? Kabit mo? Asino ka? Hoy! Padak akabit. Agpada ta akabit day ta ang lalaki.
Agpada ta pinagay-ayaman tiyawanan bain. Adda anak kan asawa day ta lalaki. Agpada ta nga awan karbangan na kan kuana. Gaputaging gaita. Ket saan pa'y anawaswas ti kalaysada. Ha? Sigurado nga isumat timbaga na ken ka. Inkarina, anakapilan ti annulment da. Ngam kinapudno na, saan pa'y? Anya? Awanan ka itibain? Pudno ti kunana, Alex. Ti babaero ket babaeron tulat na. Nga aginggat ingana. Aginggat matay ka, babaero kan tulat na. Inalilaw na, Alex! Hana, mabitang! Impampanakal ka. Kinalubak ti kinataom iti pamilyak. Kinagan ano sak anagururay ang matungpal dagiti karim. Ngam awan ba't gayam? Talagang awan pa nagbaliw ti kaskan ka lalaki. Agyamanak ta saan pa'y anala daw ti amin. Agyamanak ta itang pa'y laang kat natiliwan ka. Tadyak to kat maipada iti asawam anak kakaasi. Amang kamat-kamat kan ka para iti sustento ti anak mo abinaybayam. Mangan ka, Alex. Tapno makatumar ka na iti agas, mau. Inig kunti ka na dito silid, mau. Agyaman tatang. Pasensya kayon. Imbis asyak ti mga sikaso kada kayo. Saan mo tayo? Ay, sino pa'y kumati mga sikaso kan kano saan asyak? Pinanawan na kamatayin nagiti talaw nga asawam. Ha? Talaw ko nakatapod numat. Talaw tinagbalin na karelasyon mau. Awam mo nabati oray maysa. Pinanawan na kamatan. Ket ita, kada nadagsin na sakit mo. Agag-agas ka pa yan, anak kao. Uwan tatang. Pasensya kayon. Sana ko na makatrabaho. Nalabit adusak na ito yan. Kapay tidakas nga ramin ko iti kalabas. Agbababawi ak. Ngamdya kon may sublit na palabas. Ay, nakarbangan ti tunggal tao nga agbalbalew anak ka. Uray kasta ti kasasaad mo. Agkid daw ka iti pamakawan kadag iti nagbasbasulam. Agkid daw ka iti pamakawan ti Diyos. Uwan tatang. Ket sabay ko mataging bagak pa'y. Tapno masulnitak dagiti nagbasulak. Ipamaysam ti atensyon mo iti pamilyam. Adaywam ti anyaman na sulisog, tapnawan to ti pagbabawyam. Bueno gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Wendy LC. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, kan God bless kada kayo. Amen.